Tēnā koutou te whānau, te Umuariki tēnei e mihi nui ki a koutou katoa e whakarongo mai nā ki tēnei whakaaturanga ki My Māori, ao i te pō, nau mai, haere mai, hoki mai. New beginnings. Ko te karakia tuatahi e hāngai ana ki ngā tīmatanga hou. Ko te pū, te more, te weu, te aka, te rea. Ko te wao nui, te kune, te whē, te kore, te pō. Ki ngā tangata Māori, nā Rangi rāua ko Papa, ko tēnei te tīmatanga o te ao, ko tēnei te tīmatanga o te ao. Short explanation, He paku whakamārama tēnei nā Hōhepa Delamere, nō Te Whānau a Apanui. Nō reira, tēnā koe e koro. Ko te pū signifies a root, a base and a foundation. Te more signifies a taproot and also cause. Te weu signifies rootlets and fibres. Te aka signifies a vine, as in a vine of life. Te rea signifies growth. Ko te wao nui signifies the primeval forestations of the world. Te kune signifies pregnancy, conception and form acquired. Te whē is relevant to sound, as in the creaking of the branch. Te kore signifies the void and the nothingness, but the unlimited potential. Te pō signifies the darkness and the unknown. To those of us and indigenous concepts throughout the world that we derive and dwell between Ranginui and Papatūānuku. He waiata kīnaki tēnei. Ko te pū te more te weu te aka te rea. Ko te wao nui te kune te whē te kore te pō. Ki ngā tangata Māori nā Rangi rāua ko Papa. Ko tēnei te tīmatanga o te ao. Ko tēnei te tīmatanga O te ao e rongo whakairia ki runga kia tīna, tīna, haumi e hui e, tāiki e. Ka pai just in closing whānau, tauparapara styles, nā tētahi o mātou pakeke kaumātua nō roto i a Tūhoe a i hōmai Ko Tio Tākuta, nō reira e koro koutou mā, nei rā te aroha mō ēnei taonga. E, ko te pū ka weu ka more ko te aka ka rea ka moe ko te wao nui ka kune ka whē ki te kore ki te pōuriuri ki te ao mātinitini ki te rangi mātinitini ka puta ko Ranginui rāua ko Papatūānuku Tihei mauri ora!